Siedmioramienny złoty świecznik nawiązuje kształtem do menory umieszczonej w pierwszym przybytku, a potem w świątyni jerozolimskiej. Opis budowy świecznika zawarto w Księdze Wyjścia. Zrobisz też świecznik ze szczerego złota. Z tej samej bryły wykujesz świecznik wraz z jego podstawą i jego trzonem. Jego kielichy, pąki i kwiaty będą z jednej bryły. 6 ramion będzie wychodzić z jego boków. 3 ramiona świecznika z jednego jego boku i 3 ramiona świecznika z drugiego jego boku. 3 kielichy kształtu kwiatów migdałowych z pąkami i kwiatami będą na jednym ramieniu i 3 kielichy z pąkami i kwiatami kształtu kwiatów migdałowych na drugim ramieniu. Tak będzie na 6 ramionach wychodzących ze świecznika. Na świeczniku zaś będą 4 kielichy kształtu kwiatów migdałowych z pąkami i kwiatami, a pąk jeden będzie pod 2 wychodzącymi z niego ramionami z jednej bryły i pąk jeden pod 2 następnymi ramionami świecznika z jednej bryły. Tak będzie pod 6 ramionami wychodzącymi ze świecznika. Pąki te i ramiona będą wychodzić z samego świecznika i będą wykonane z jednej bryły szczerego złota. I uczynisz 7 lamp i ustawisz te lampy w ten sposób, ażeby oświecały tę stronę, która jest przed nimi. Szczypce też i naczynia do knotów uczynisz ze szczerego złota. Z talentu szczerego złota należy wykonać świecznik i wszystkie przybory należące do niego. Uważaj zaś pilnie, aby go wykonać według wzoru, jaki zobaczyłeś na górze. Po zburzeniu świątyni jerozolimskiej, zgodnie z przepisami Talmudu, zabroniono odtwarzania wizerunków sprzętów świątynnych. Namiastką i przypomnieniem pierwotnej menory są Hanukija, czyli menora hanukowa, oraz lampka Ner Tamid, która zawieszana jest nad Aron HaKodeszem. Menora jest jednym z najstarszych i najbardziej rozpoznawalnych symboli żydowskiej sztuki kultowej. Jej wizerunek wykorzystano w herbie państwa Izrael. Obecnie wzorem menory jest jej wyobrażenie umieszczone na łuku Tytusa w Rzymie. Świeczniki siedmioramienne są bogato zdobione ornamentami, najczęściej spotyka się metalowe, czasem ceramiczne czy drewniane. Kształt menory przywołuje na myśl wiele znaczeń, nawiązuje do drzewa życia o 7 gałęziach, którego owoce zapewnić miały nieśmiertelność, 7 dni, w czasie których Bóg stworzył świat, czy 7 kontynentów. Symbolika menory wiąże się z boskim światłem i czuwaniem Boga nad narodem wybranym. Siedmioramienny świecznik korpusowy prezentowany na wystawie wykonany został ze stopu miedzi o 7 ramionach ustawionych w jednym szeregu i zakończonych znajdującymi się na tej samej wysokości tulejkami na świece. Stopa świecznika jest okrągła i wysklepiona.